Շնորհ և խաղաղություն ցեզի, Աստուծո մեր հորմեն ու Տեր Jésus Christosé. La grâce et la paix nous sont données de la part de Dieu notre Père et de Jésus-Christ notre Seigneur. Aujourd'hui, notre pasteur assure le culte à l'église évangélique arménienne d'Arnouville, dans la région parisienne. Et nous avons aussi la joie pour nous d'accueillir le pasteur de l'église évangélique arménienne d'Arnouville et son épouse, en famille également, Emmanuel Virabian, qui aujourd'hui nous apportera la prédication. Je vous propose que nous puissions démarrer par une lecture biblique d'un psaume qui est le psaume 84. Est-ce que sing men bashtamunk gartalov sarmos utsun chors. Je le lirai en français pour commencer, et Annie viendra le lire ensuite en arménien. Que tes demeures sont aimables, éternel des armées. Mon âme soupire et languit après les parvis de l'Éternel. Mon cœur et ma chair poussent des cris de joie vers le Dieu vivant. Le passereau même trouve une maison et l'hirondelle un nid où elle dépose ses petits. Tes autels, éternels des armées, mon roi et mon Dieu, heureux ceux qui habitent ta maison, ils peuvent te célébrer encore. Heureux ceux qui placent en toi leur appui, ils trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés. Lorsqu'ils traversent la vallée de Baca, ils la transforment en un lieu plein de sources, et la pluie la couvre aussi de bénédictions. Leur force augmente pendant la marche, et ils se présentent devant Dieu. Éternel Dieu des armées, écoute ma prière, prête l'oreille, Dieu de Jacob. Toi qui es notre bouclier, vois, ô Dieu, et regarde la face de ton oint. Mieux vaut un jour dans tes parvis que 1000 ailleurs. Je préfère me tenir sur le seuil de la maison de mon Dieu, plutôt que d'habiter sous les tentes de la méchanceté. Car l'Éternel Dieu est un soleil et un bouclier. L'Éternel donne la grâce et la gloire. Il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Éternel des armées, heureux l'homme qui se confie en toi. Բարի կիրակի, պիտի կարդանք Սաղմոս 84-ը։ Ինչ սիրելի են քու բնակարաններդ, ով զորաց Տեր, իմ անձս կփափակի ու նաև կմարի Տիրոջը սրահներուն համար։ Իմ սիրտս ու մարմինս ցնծությամբ կաղաղակեն կենթանի Աստծուն։ Ճնճղուկն ալ տուն գտավ ու ծիծեռնակ իրեն բույն իր ձագերը դնելու համար, քու սեղաններուդ քով, ով զորաց Տեր, իմ թագավորս ու Աստվածս։ Երանի անոնց, որ քու տանդ մեջ կբնակին, անոնք անդադար քեզ պիտի օժնեն։ Երանի այն մարդուն, որոնց զորությունը քեզ մե է, ու իրենց սրտին մեջ տանդ ճամփաները կան։ Արտասված հովիտեն անցնելով աղբյուրի պես կնե զանիկա։ Առաջին անձրևն ալ օրհնությունով պիտի ծածկե զանիկա։ Անոնք զորություն պիտի երթան, մինչև որ Սիոնի մեջ Աստծո առջև երևնան։ Ով Տեր, զորաց Աստված, լսե իմ աղոթքս, ականջ դիր, ով Հակոբին Աստվածը, ով մեր վահանը Աստվածը, տես, ու քու օծյալիդ երեսին նայե։ Վասնզի քու սրահներուդ մեջ մեկ օրը ուրիշ տեղի հազարեն աղեկ է։ Ավելի նախընտրեցի իմ Աստծոս տանը շեմին վրա կենալ, քան թե ամբարիշներուն վրաններին մեջ բնակիլ։ Քանզի Տեր Աստվածը արև ու վահան է, Տերը շնորհ ու փառք պիտի տա։ Բարությունը պիտի չպակսեցնե ուղղությամբ քալողներեն, ով զորաց Տեր, երանելի է քեզի հուսացող մարդը։ Ամեն։ Je vous invite à la prière, à retenque. Oui Seigneur, toi qui es le Dieu qui maîtrise tout, toi qui es le Dieu qui nous a créés, qui nous a donné la vie éternelle et qui chaque jour prend soin de nous, dans les moindres détails. Toi, Seigneur, qui est le Dieu souverain, le Dieu victorieux, qui est le Dieu des armées, comme nous venons de le lire, Seigneur, qui combat l'ennemi, qui combat Satan, qui veut aujourd'hui nous fragiliser et nous faire fléchir. Aujourd'hui, Seigneur, nous te prions et nous te remercions surtout de ta présence parmi nous, de ta présence dans la vie de chacun de nous au quotidien, de ta présence pour cette nation, ce pays de France dans lequel nous sommes, qui vit des temps compliqués comme le monde entier. Seigneur, tu es celui en qui nous avons toute confiance et en qui nous voulons ce matin ensemble nous confier,
te prier, te louer, te célébrer, te remercier pour toutes ces bénédictions que tu nous offres chaque jour. Merci vraiment, Seigneur, pour ton action dans nos vies. Merci, Seigneur, de prendre soin de chacun de nous là où nous sommes, dans la joie comme dans la peine. Bénis ce culte que nous voulons t'offrir et que nous voulons vraiment vivre ensemble. Amen. Voilà, nous avons maintenant notre temps de chant et de louange avec toute l'équipe. Հիմա մեր պարապանության բառը։ Հոբի պատմությունը մենք բոլորս գիտենք, թե ինչ ճանապարհով անցավ, բայց մինչև այս վերջերս ես միշտ մտածում եի, որ Հոբը անցավ այդ ճանապարհը, հետո դարձավ Հոբը, այն ինչ որ մենք ճանաչում ենք։ Բայց իրականում այդպես չէր, ինքը արդեն ուներ այդ որակը, ինքը Հոբն էր, ինքը ուներ այդ հավատարմությունը, այդ որակը Աստված տեսել էր իր մեջ ու դրա համար էլ թույլ տվեց, որ ինքը անցնի այդ փորձության միջով, որովհետև ինքը պատվով դուրս էր գալու այդ ամենի մեջից։ Ու այստեղից հետևություն, որ մենք ոչ մեկս մեր կարողությունից ավել չենք փորձվելու, երբեք։ Ու երբեմն մեր կարողությունը ավելանում է, մեր ուժը նորոգվում է, երբ որ փառաբանում ենք Տիրոջը։ Սա իրական բանալի է, որ մենք դուրս են գալիս մեր դժվարությունների միջից։ Հեշտ է, երբ որ ամեն բան շատ լավ է, փառաբանել, ուրախանալ, բայց մի փոքր փոխվում է իրավիճակը, երբ որ դժվարանում ենք, ու հենց այստեղ է ավելի շատ պետք փառաբանել, օրհնել, որտեղ դա իրապես բանալի է, որ մենք պիտի դուրս գանք։ Մենք պիտի գտնենք մեր մեջ այդ ուժը, այն ուժը, ինչ որ Աստված տեսել էր Հոբի մեջ, ու թույլ տվեց, որ ինքը իրոք պատվով դուրս գա այդ փորձության միջից։ Հիմա ուզում եմ, որ միաբանվենք ու փառաբանենք Տիրոջը, որտեղ այդ դժվարությունները ամեն մեկը անցնում ենք, ճանապարհ կա, Տեր այդ ճանապարհը պիտի ցույց տա ու պիտի դուրս գանք, որ անունը ավելի փառավորվի Տիրոջ։ Ամեն։ Et tout
célébrer notre Seigneur. Comme on le disait, on est heureux de se retrouver. On est heureux aussi aujourd'hui de faire un peu plus connaissance en live avec le pasteur Emmanuel Virabian qui nous fait la joie de nous visiter aujourd'hui. Voilà, on accueille Emmanuel et je lui laisse la parole maintenant pour la prédication en français et en arménien. Voilà, sois le bienvenu. Bonjour à toutes et à tous. Balé Bolorim, très heureux de me retrouver avec vous ce matin, avec toute ma famille, avec mon épouse et avec mes enfants qui sont en bas. Merci beaucoup pour l'accueil chaleureux. Parkastouch, շնորհակալություն այս բարի ընդունելության համար Աստծուն փառք եմ տալիս այսօրվա համար Աստծուն փառք եմ տալիս որ միասին կարող ենք իրեն փառաբանել միասին կարող ենք մի նույն տեղը գտնվել եւ Աստծո խոսքը կարդալ փառք տալ նրան աղոթել սովորել նրա խոսքից որպեսզի մեծանանք նրան ճանաչենք ել առավել քան երեք Amen. Je vais prêcher en français et après en arménien. De continuer par ces lectures qui se trouvent dans l'épître de Jacques au chapitre 1er, versets 1 à 4, puis au chapitre 5, versets 7 à 11. L'épître se commence en disant Jacques, serviteur de Dieu et du Seigneur Jésus-Christ, salue les 12 tribus dispersées du peuple de Dieu. Mes frères et sœurs, quand vous passez par toutes sortes d'épreuves, considérez-vous comme heureux. Car vous le savez, la mise à l'épreuve de votre foi produit l'endurance. Mais il faut que votre endurance aille jusqu'au bout de ce qu'elle peut faire pour que vous parveniez à l'état d'adulte et soyez plein de force, des hommes auxquels il ne manque rien. Au chapitre 5, versets 7 à 11, soyez donc patients, frères et sœurs, jusqu'au retour du Seigneur. Voyez le cultivateur, il attend le précieux fruit de la terre, en faisant preuve de patience envers lui, jusqu'à ce qu'il ait reçu les premiers et les dernières pluies. Vous aussi soyez patients, affermissez votre cœur, car le retour du Seigneur est proche. Ne vous plaignez pas les uns des autres, frères et sœurs, afin de ne pas être jugés. Voici que le juge se tient à la porte. Mes frères et sœurs, prenez pour modèle de patience dans la souffrance les prophètes qui ont parlé au nom du Seigneur. Nous disons heureux ceux qui persévèrent. Vous avez entendu parler de la persévérance de Job et vous avez vu la fin que le Seigneur lui a accordée. Car le Seigneur est plein de tendresse et de compassion. Amen. Quand Jacques écrit cet épître, très certainement, il s'adresse à des chrétiens déjà de l'époque qui passent par des dures épreuves, par des situations bien compliquées. Et il ne faut pas être peut-être une érudit des Écritures pour se rendre compte que, eh bien, mes frères et sœurs, nos frères et sœurs, à l'époque, ils passaient par ces temps-là. C'est le cas, je dirais, de bien nombreux frères et sœurs d'aujourd'hui. Des temps compliqués, des temps où ils étaient oppressés par des plus riches. Et quand on lit le chapitre 5, on se rend compte que ces riches propriétaires les oppressaient, les malmenaient, les maltraitaient. Ils les amenaient devant les tribunaux. Ils étaient calomniés, ils étaient tout simplement mis à terre. Et le bon nom des chrétiens n'était pas respecté. C'est dans ces épreuves bien douloureuses que la communauté chrétienne passe en ces moments-là et que Jacques écrit pour les encourager. Jacques leur écrit cette lettre où tous ces chapitres, tous ces versets pour leur dire « Mettez votre confiance dans le Seigneur ». Même dans l'épreuve, mon frère, ma sœur, Dieu est capable d'agir.
Même dans l'épreuve, nous pouvons louer le Seigneur. Même dans l'épreuve, nous pouvons lever les yeux et voir la gloire de Dieu, la main de Dieu dans notre vie. On peut prier ensemble? Seigneur, merci parce que tu es présent. Tu es présent et quels que soient les moments difficiles, insupportables que nous pouvons passer aujourd'hui, tu es présent, tu veux nous montrer encore ta présence, ta gloire. Merci pour ta parole. Merci de parler à travers ta parole encore aujourd'hui à tes enfants que nous sommes. C'est au nom de Jésus que je te prie. Amen. Si je devais donner un titre à mon message d'aujourd'hui, ça serait « L'épreuve et la joie ». L'épreuve et la joie, pas l'épreuve ou la joie, mais l'épreuve et la joie. Et Jacques les associe. Je parlerai donc de l'épreuve dans un premier temps, et plus tard je parlerai de la joie dans l'épreuve. L'épreuve ou les épreuves, je ne sais pas s'il faut être prophète pour dire que si vous n'êtes pas dans l'épreuve maintenant même, vous allez y passer bientôt. Car voyez-vous, il n'y a que ces trois cas dans lesquels on peut se retrouver. Ou bien nous sommes dans l'épreuve maintenant, ou bien nous venons juste de passer l'épreuve, ou bien des personnes qui vont rentrer dans l'épreuve. Tôt ou tard, l'épreuve frappe à la porte. Donc, quelle que soit notre maturité, notre position sociale, nos années de conversion, notre gentillesse ou dureté de cœur, nous allons tous y passer par ce désert. Tous. Et si je dois par mes mots définir l'épreuve, ou en tout cas essayer de définir ce que c'est que l'épreuve, je dirais que c'est une période inattendue. L'épreuve ne nous demande pas. Elle s'invite. Elle vient. Elle est bien réelle, douloureuse et des fois insupportable. Injuste et sans considération de personne. Elle est parfois douée de nous mettre par terre, jouer avec nos repères. Et si vous lui donnez le pouvoir, il est capable de vous anéantir. Maintenant, si vous persévérez, si vous regardez à Dieu, si vous gardez la foi et cette confiance en celui qui vous a créé, on peut tenir bon. On peut sortir doublement vainqueur. Premièrement, on peut passer l'épreuve. Deuxièmement, on peut être une aide pour celui qui va passer l'épreuve. Si je devais aujourd'hui demander, lever les mains à tous ceux qui passent en ce moment une épreuve qui dure déjà depuis longtemps. Maladie, conflit avec les proches, frustration de toutes sortes, dettes, incertitudes et inconnues pour les choses les plus importantes à vos yeux, je pense que nous verrions beaucoup de mains levées, là, maintenant, dans cette salle. Et même toutes les personnes qui nous suivent sur Internet, vous serez prêts à lever la main parce que vous êtes en train de passer par de dures épreuves. Et votre main serait accompagnée par cette déclaration « J'en peux plus. Je suis au bout du rouleau. C'est assez. Il faut que ça s'arrête, c'en est trop. Je ne peux supporter. Le fardeau est pesant et imposant. Il faut que ça s'arrête. Combien de temps est-ce que je vais devoir le supporter encore? Où es-tu, Dieu? D'autres diront, pourquoi tu n'es pas avec moi là en ce moment? C'est maintenant que j'ai besoin de toi. Pourquoi tu n'interviens pas? Ce que Dieu nous demande et ce que Jacques veut nous enseigner ici, c'est que Dieu est bien présent. Il est bien plus présent que nous pouvons imaginer.
Mais il demande, et il enseigne Jacques aussi en nous disant, ne reste pas inactif toi-même, ne reste pas passif dans cette épreuve. Attendons que ça passe tôt ou tard. Il nous invite à réaliser que, comme les chrétiens de l'époque, nous avons un rôle à jouer dans l'épreuve. L'épreuve est là, oui, c'est vrai. Je le sais, tu le sais très bien parce que tu passes. Tu es dans l'épreuve maintenant. L'épreuve est peut-être insupportable, comme je le disais. Ça te dépasse. Tu es submergé par cette épreuve. Par la maladie, par les calomnies, par les problèmes de finances peut-être, ou des choses matérielles, ou par même des dépendances récurrentes qui empêchent ta vie chrétienne d'avancer, de grandir en tant que croyant. Mais sache que tu as un rôle à jouer dans l'épreuve. Nous avons un rôle à jouer dans notre épreuve. Nous devons changer de regard. Ne sois pas celui qui subit, mais relève-toi et agis. Nous ne sommes pas appelés à subir l'épreuve, non, mais nous sommes appelés à agir dans l'épreuve. Ceci dit, faisons attention, ne croyons pas que nous avons la solution. Celui qui a la solution, seul Dieu est capable de nous faire sortir de là et donner les solutions. Mais Jacques nous appelle, il insiste en nous disant ne t'arrête pas sur l'épreuve, ne regarde pas l'épreuve, ne sois pas bloqué par l'épreuve, mais change de regard, change de lunettes, regarde autrement les épreuves. Regarde ce que Dieu peut faire avec toi dans l'épreuve. Si tu regardes l'épreuve comme un obstacle infranchissable, tu t'arrêtes sur tes capacités limitées, ce qui est vrai. Si tu regardes l'épreuve comme une occasion pour montrer aux autres que tu es capable de t'en sortir toi seul, tout seul, prépare-toi tôt ou tard, tu vas te décevoir. Tu vas être déçu. En revanche, Jacques nous invite à avoir une posture tout autre face à l'épreuve. Et c'est ce qu'on va voir dans mon deuxième point, la joie dans l'épreuve. Avoir de la joie dans l'épreuve. Mes frères et sœurs, considérez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves que vous pouvez rencontrer, nous dit Jacques au verset 2, chapitre 1. Comment peut-on associer épreuve et joie, malheur et bonheur? Comment les associer? Comment les avoir dans la même boîte? Douleur et béatitude, souffrance et bien-être. Ça ne vous rappelle pas un autre passage des Écritures? Jésus va énumérer un certain nombre de situations injustes, douloureuses, et en face, il va mettre ceci, soyez heureux. Quand il va prêcher ce sermon sur la montagne, sur les béatitudes, au Matthieu chapitre 5, il dira, heureux ceux qui pleurent. Seigneur, qu'est-ce que tu dis? Comment je peux être heureux quand je pleure? Heureux ceux qui sont persécutés. Heureux ceux qui ont soif et faim pour la justice, car ils seront rassasiés. C'est bien ce que Jacques fait. Il veut nous enseigner quelque chose de très, très précieux. Nous pouvons dire, Seigneur, comment est-ce que je peux être dans la joie dans l'épreuve? Comment je peux être heureux dans l'affliction? Je ne peux. Jacques nous demande de considérer comme un sujet de joie les diverses épreuves, sachant que l'épreuve de notre foi, produit l'endurance. Écoutez bien, quelque part, Jacques nous dit que Dieu veut travailler notre foi pour qu'elle devienne endurante, persévérante, solide, ferme, etc., etc. L'idée à comprendre, c'est quoi? C'est que Dieu a un plan
à réaliser. Et pour que ce plan soit réalisé, notre endurance dans la foi est plus que nécessaire. Nous ne pouvons pas entrer dans ces plans, nous ne pouvons pas voir les plans de Dieu si nous ne laissons pas Dieu agir dans notre épreuve. Il ne faut pas abandonner. Et Jacques nous dit, il faut que l'endurance accomplisse son œuvre pour que vous soyez accomplis et parfaits à tous égards et qu'il ne vous manque rien. Si on s'arrête sur l'épreuve, on ne peut pas voir ce que Dieu est en train d'accomplir. Jacques ne nous demande pas non plus se concentrer sur l'endurance, écoutez bien, mais nous sommes appelés à coopérer avec Dieu dans l'épreuve. Pourquoi? Pour que ses plans se réalisent. Ce culte a été commencé avec cette lecture de chapitre 84 de Psaume qui nous dit oui, les temps sont durs, c'est difficile, mais je suis bien avec toi parce que tu es avec moi. Un jour avec toi vaut mieux que 1000 ailleurs. Notre sœur a commencé la louange en disant que Job a passé bien des épreuves, mais il a vu la main de Dieu, et j'y reviendrai. Laissons Dieu travailler notre caractère, notre être dans l'épreuve, dans les situations les plus difficiles que ce soit pour nous, afin de voir sa gloire s'accomplir. La question qu'on peut se poser, pourquoi la joie dans l'épreuve? Eh bien parce que Dieu travaille mon cœur dans l'épreuve. N'est-ce pas précieux de réaliser que Dieu, le Créateur, travaille notre cœur? C'est comme le joaillier va travailler l'or qui va devenir plus pur, comme le potier qui va travailler l'argile. Imaginez-vous l'état de l'argile. Imaginez-vous l'état de l'or qui est en train de passer par le feu. Comment l'or peut devenir plus pur s'il ne passe pas par le feu? Je voudrais aller plus loin en disant, qu'est-ce que ça peut vouloir dire dans la vie de tous les jours? Eh bien, si je passe par une maladie en ce moment, si mes relations sont tendues en ce moment, si je suis devenu l'objet des calomnies et je ne sais quoi, semblable à cela, que je risque de tout perdre ou pire, j'ai déjà tout perdu. Jacques nous dit que tout cela est passager et que nous devons être dans la joie car Dieu lui-même travaille notre cœur. C'est à cela que Jacques veut nous amener à regarder avec joie les diverses épreuves que vous êtes en train de passer. Je ne sais pas si vous réalisez l'époque dans laquelle nos frères et sœurs vivaient dans l'Église primitive. Je ne sais pas si vous réalisez à un instant toutes les persécutions qu'ils ont vécues. Je pense qu'on peut réaliser parce qu'aujourd'hui même, nos frères et sœurs, aujourd'hui au XXIe siècle, vivent des persécutions à cause de leur foi dans les pays que nous connaissons. Jacques nous dit, change de regard. Dieu travaille ton cœur pour que ce qui est en train d'être construit reste, c'est-à-dire la relation avec Dieu. Changerez-vous quelque chose contre la relation avec Dieu? Il n'y a pas plus important que d'être avec Dieu.
Il n'y a pas plus précieux d'avoir cette intimité, cette proximité avec le Créateur. Dans l'épreuve, c'est l'une des occasions d'être en relation avec Dieu, à condition de le laisser travailler notre caractère et notre cœur. Il permet ces épreuves. Des fois, on pourrait dire, Seigneur, franchement, tu nous aimes, certes, mais tu veux bien enlever ces épreuves. On pourrait dire, Seigneur, c'est difficile. Tu veux bien aimer un peu plus les autres, là, lui, il a besoin d'être aimé. Dans lui, un peu plus d'épreuves. Il ne comprend rien ou pas grand-chose. N'est-ce pas plus précieux de passer du temps avec le Père Céleste, de réaliser que Dieu est en train de travailler notre caractère dans l'épreuve? Il a choisi de nous laisser coopérer, collaborer avec lui pendant l'épreuve. Ce n'est pas en enlevant tous les cailloux, tous les problèmes de notre vie qu'on peut réaliser la grandeur de Dieu, qu'on peut grandir, que notre foi va devenir plus ferme, endurante, persévérante. Est-ce que vous imaginez si on doit lui demander, Seigneur, enlève toutes les montagnes qui sont devant nous? Non, Seigneur, aide-moi à monter, à gravir ces montagnes. Après, pouvoir aussi descendre. Et quand je suis en train de gravir, quand je suis en train de monter ces montagnes, je suis en train de marcher avec toi. Tu es en train de me parler, tu es en train de travailler mon cœur. Je suis en train de réaliser quel Dieu merveilleux je sers dans mon épreuve. N'est-ce pas plus précieux? N'est-ce pas plus avantageux pour toi cette relation que de te concentrer sur l'épreuve qui de toute façon ne peut pas partir sans l'intervention de Dieu? Fais-lui confiance, il sait quand et comment faire pour nous amener là où il veut que nous soyons. Et Jacques ne s'arrête pas là avec juste une invitation en disant « Considérez les diverses épreuves que vous êtes en train de passer comme des sujets de joie ». Il va aller plus loin, il va nous donner quelques exemples pour illustrer son propos au chapitre 5. Il dira « Le cultivateur attend le précieux fruit de la terre. » Pensez au cultivateur. Il attend les précieuses récoltes de sa terre. Il prend patience à leur égard jusqu'à ce que tombent les pluies de l'automne et du printemps. C'est bien l'image d'une situation que nous montre cette confiance totale de celui qui travaille la terre. Il a fait sa part, mais il ne peut rien faire pour faire croître la semence. Il peut arroser, il peut travailler, il peut planter, il peut semer. Qui c'est qui fait croître? C'est Dieu. C'est ce que Paul dira aux Corinthiens. Moi j'ai planté, Apollon a arrosé, mais il n'y a que Dieu qui est capable de faire croître. Si on lui laisse la place, l'espace pour qu'il travaille notre cœur, il peut faire croître notre foi. Je peux vous prêcher, vous pouvez lire. Il y a des graines qui sont semées dans votre cœur, mais celui qui fait croître votre foi, c'est Dieu. Si vous lui laissez, si vous coopérez, si vous travaillez avec lui, si vous le laissez réellement travailler votre cœur.
cultivateur agit et il laisse le reste à Dieu. Il n'est pas inactif, passif. Non, il a fait sa part, mais il met sa confiance dans le Seigneur qui va agir certainement. Toute parole qui sort de la bouche de Dieu produit du fruit. Cette parole qui est envoyée va accomplir sa mission avant de venir vers lui, vers Dieu. Ésaïe 55 nous le dit. Ce qui est sûr, c'est que le fruit arrive tôt ou tard. Mais vous savez, ce qui est bien avec le Seigneur, c'est qu'il n'est ni en avance, ni en retard. Il est toujours à l'heure, au bon moment. Des fois, vous dites, Seigneur, mais c'est fini, on arrive à l'échéance, je ne sais pas, c'est la fin du mois, je ne sais pas, ça fait 1 an, ça fait 3 ans que ça dure, je ne sais pas, là, je suis en train de tout perdre. Mais vous serez nombreuses à témoigner aujourd'hui que Dieu, il est intervenu à temps, au bon moment, à la fin du mois, juste au moment qu'il fallait. Le cultivateur le sait. Jacques nous fait réaliser cela, il nous remarque encore une fois, c'est que nous devons avoir cette même attitude que le cultivateur. Oui, l'épreuve est dure et parfois longue et parfois insupportable, mais si nous portons nos regards sur Dieu qui est en train d'accomplir ce travail en nous, si nous continuons avec confiance et persévérance, nous ne tardons pas à voir les bons fruits et goûter ces bons fruits. Jacques va parler aussi des prophètes de l'Ancien Testament qui ont enduré et persévéré, et puis il va parler de l'exemple de Job. Job a souffert plus que tout homme. Mais qu'est-ce qu'on apprend avec l'histoire de Job? Réellement, qu'est-ce qu'on apprend avec l'histoire de Job? Au verset 11, il dit, Jacques, vous avez entendu parler de l'endurance de Job et vous avez vu la fin que le Seigneur lui a accordée. Job qui a tout perdu, ce qui peut être considéré les choses les plus précieuses, c'est vrai. Et c'est la vérité, la famille. Il a perdu des enfants, sa santé, sans compter toute la richesse, les biens matériels, voire même une réputation. Vous pouvez certainement lui dire, mais qu'est-ce qui t'arrive? Un homme riche, un homme accompli, famille, des terres, des biens, en bonne santé, et en quelques jours, tout s'écroule. Il est maudit, ce Job. Il y a une malédiction sur sa vie. Personne ne l'écoute, Dieu lui-même ne l'écoute. Job a été rétabli, il a reçu le double de bénédictions. Mais une question, est-ce que Jacques est en train de nous dire, persévère comme Job, et on va te rendre ce qui t'a été retiré? Est-ce que c'est à cela que Jacques veut nous amener à voir? Regardez Job, il a persévéré, il a eu le double de ce qui a été retiré. Je ne pense pas. Ça peut être des conséquences. Ce qu'on apprend avec l'histoire de Job, c'est que ce qu'il obtient est beaucoup plus précieux. C'est Job lui-même qui dit, « Mon oreille avait entendu parler de toi. Maintenant mon œil te voit. » Mon oreille avait entendu parler de toi.
maintenant je te vois. Il y a des facettes, il y a des parties, il y a des coins, il y a ces côtés que le Seigneur veut nous montrer, que nous ne connaissons pas dans ces moments difficiles. Une proximité, une intimité avec lui. Combien seront d'accord avec moi aujourd'hui encore pour dire que l'épreuve est tellement dure. Nous avons envie de crier, voire abandonner, mais une fois l'épreuve passée, une fois le désert, la sécheresse passée, on peut dire, Seigneur, j'ai appris à te connaître plus. Maintenant, je te vois. Maintenant, je te connais. C'est quelque chose de unique. C'est quelque chose de précieux, cette relation avec Dieu, cette intimité avec Dieu. Je serai le premier à le dire. Je souhaite personne à vivre ce que j'ai pu vivre. Je peux le témoigner moi-même. Même au pire ennemi, je souhaite personne à vivre ce que j'ai pu vivre moi-même. Mais en regardant arrière, derrière moi, je dirais, Seigneur, je te connais plus. Je ne change rien contre cette relation et cette proximité avec toi. Je n'ai pas de regret d'avoir traversé ce désert. Je vais conclure. Pouvons-nous dire et réaliser en ce moment que l'épreuve n'est pas le lieu où Dieu nous laisse seuls, mais c'est le lieu où il travaille encore plus et il veut que nous travaillions avec lui. Dieu travaille dans l'épreuve qui des fois nous aide à séparer ce qui doit être séparé de nous, pour purifier et nettoyer, pour laver nos yeux et nos oreilles, pour qu'on entende mieux et qu'on voit mieux. Alors pouvons-nous considérer comme un sujet de joie les épreuves que nous sommes en train de passer? Réalisons réellement que c'est la joie dans l'épreuve de laisser Dieu travailler notre cœur afin d'être encore purifié pour lui, pour sa gloire. Question qu'on peut se poser, c'est est-ce que je veux que Dieu travaille mon cœur? Est-ce que je suis d'accord? Est-ce que je m'accorde à lui pour le laisser réaliser ses projets dans ma vie et à travers ma vie? Quel est mon plus grand bien? Il est mon Créateur, il est mon Sauveur et Seigneur. À quoi bon de tout gagner et perdre mon âme? À quoi bon? À quoi bon de garder mes yeux sur mes problèmes et ne pas laisser Dieu me nettoyer? Moi, je veux le laisser travailler. Je veux le laisser travailler mon cœur. Je veux collaborer avec lui en lui faisant confiance, persévérant. Je veux le faire avec joie. N'est-ce pas la joie de savoir que je suis en train de travailler avec Dieu? Je ne sais pas qui est votre patron. Le meilleur des patrons, c'est Dieu. Et Dieu veut travailler avec vous. Quelle est ta réponse? Je vais prier pour toi, pour que tu puisses réellement laisser Dieu agir dans l'épreuve, dans ta vie, à travers cette épreuve. Seigneur, je prie
que tu te montres encore dans la vie de mes bien-aimés et que dans cette épreuve, Seigneur, que mes bien-aimés réalisent encore plus que tu les aimes, que tu veux les faire grandir leur foi. Au nom de Jésus, je te prie, Seigneur, que celui qui ne te connaît pas encore fasse le pas et demande à te connaître. Connaître ton Fils que tu as envoyé pour les péchés du monde entier. Seigneur, oui, je prie. Hommes, femmes, petits et grands, que le monde réalise que tu as tout donné afin d'être avec tes enfants, afin d'être avec ces hommes et ces femmes qui t'ont renié même, mais tu les aimes. C'est au nom de Jésus que je te prie. Amen. Je vais parler aussi en arménien, Haerenov, Chosem, Hagopos, Գլխի առաջի խոսքից մինչև առաջի գլուխ առաջինից 4 եւ 5-րդ գլուխ 7-ից 11-րդ խոսքերը Հակոբոսը Աստծո եւ Տեր Հիսուս Քրիստոսի ծառա Սփյուռքում եղող 12 ցեղերիդ ողջույն լիարժեք ուրախություն համարեք եղբայրներ երբ տարատեսակ փորձանքների մեջ ընկնեք իմանալով որ ձեր հավատի փորձությունը համբերություն է առաջացնում իսկ համբերությունը թող լիովին գործուն լինի, որպեսի կատարյալ և լիարժեք լինեք և ոչ մի բանի պակասություն չունենաք։ 5-րդ գլուխ 7-ից 11-րդ խոսքերը արդ եղբայրներ, մինչև Տիրոջ գալուստը համբերող եղեք։ Ահա մշակը համբերությամբ սպասում է հողի պատվական պտղին, մինչև առաջին ու վերջին անձրևը ստանան։ Դուք էլ համբերատար եղեք, ձեր սրտերը ամրացրեք, որովհետև Տիրոջ գալուստը մոտ է։ Եղբայրներ, մեկըդ մյուսի դեմ մի տրտնջացեք, որ չդատվեք։ Ահա դատավորը դռան առաջ կանգնած է, եղբայրներ, չարչարանքի ու համբերատարության օրինակ ունեցեք մարգարեներին, որոնք Տիրոջ անունով քարոզեցին։ Ահա համբերողների երանի ենք տալիս։ Հոբի համբերության մասին լսել եք և տեսել Տիրոջով նրա վերջը, որովհետև Տերը բազմագութ է և ողորմած։ Այս նամակը, որ Հակոբոսը ուղղում է քրիստոնյաներին, առաջի եկեղեցիների հավատացյալներին, քրիստոնյաները փորձության միջով են անցնում, դառը, դժվար։ Եվ նրանց Հակոբոսը ուղղում է մի լավ քայլ անել, ուրախությամբ անցնել փորձությունը։ Այս քրիստոնյաները, ովքեր հալածվում էին հարուստների կողմից, դատարանների դռները, տարվում էին այս քրիստոնյաները, Հակոբոսը նրանց ասում է, այս փորձությունների միջով, որ դուք անցնում եք, ուրախ եղեք, ուրախությունով անցեք այս փորձությունները։ Ցավալի փորձություններ, դժվար փորձություններ, բայց Հակոբոսը խրախուսում է, որպեսզի հավատքը պինդ պահեն մեր քույր-եղբայրները։ Այսօրվա դրությամբ մեր քույր-եղբայրները քրիստոնյա աշխարհի որոշ տեղերում, որ լավ գիտենք, հալածվում են։ Եվ մենք ինքներս այսօր փորձություններ ենք անցնում, անտանելի փորձություններ։ Ես աղոթում եմ, որպեսզի Աստված մեզ օգնի, այս խոսքը ընդունենք, լսենք և ոչ միայն լսենք, այլ այն պտուղ տա մեր սրտի, մեր կյանքի մեջ։ Փորձություն, ուրախություն, այս է իմ քարոզի, եթե կարող եմ ասել տիտրը, եթե կարող եմ ասել խոսքը, և առաջին, որ պետք է սկսեմ, առաջի կետը, որ պետք է ասեմ,
այն է, որ փորձությունը հասկանանք, փորձությունը պատկերացնենք, փորձությունը իրականացնենք, թե ինչ է։ Եվ մարգարեություն չի լինի, եթե ես ասեմ այսօր, ովքեր փորձության մեջ չեն հիմա, պետք է մտնեն փորձության մեջ։ Ուշ թե շուտ, փորձությունը թակում է մեր դուռը։ Եվ միայն այս 3 իրավիճակի մեջ կգտնվեն մարդիկ։ Նրանք, ովքեր փորձության մեջ են հենց հիմա, հենց այս պահին, նրանք, ովքեր փորձությունից անցան, և նրանք պետք է փորձության մեջ մտնեն։ Այսպիսով անկախ մեր հասունությունից, տարիներ, արդեն մկրտված տարիներ քրիստոնեական կյանք ենք վարում, չնայած մեր բարությունից կամ սրտի կարծրությունից, փորձությունը բոլորի դուռը թակում է և չի հարցնում, հյուրընկալվում է ներս։ Հիմա եթե փորձեմ փորձությանը ինչ-որ բառեր դնել փորձության մեջ և ես կասեմ, որ այն գալիս է անսպասելի ժամանակ, բայց շատ իրական է, ցավոտ երբեմն անտանելի, անարտար և առանց հաշվի առնելու ոչ մեկին։ Քեզ կարող է տապալել, եթե թույլ տաս։ Բայց եթե բարձրացնես գլուխդ և Աստծուն նայես, եթե նրան վստահես, եթե քայլես մինչև վերջ, դու պետք է հաղթող դուրս գաս, երկնակի հաղթող։ Առաջի հերթին դու պետք է փորձությունն անցնես Աստծո օգնությամբ, նրա փառքով, նրա շնորհով, և երկրորդը դու պետք է կարողանաս օգտակար լինել նրան, ով փորձության միջով է անցնում։ Հիմա եթե հարցնեմ, ով է հիմա այս դաժան դժվար փորձության միջով անցնում, ով է հիմա հենց այս պահին փորձություն ապրում և ասում է անտանելի է, էլ չեմ կարող դիմանալ, հաստատ համոզված եմ, որ շատ ձեռքեր կտեսնեմ։ Եվ այդ ձեռքերը անպայման պետք է լինեն նաև խոսքերով իմաստված հերիք է։ Չեմ կարող տանել, վերջ ի վերջո մարդ եմ, չեմ դիմանում, ուր ես եկ ինձ օգնիր, որտեղ ես դու Աստված։ Բայց Աստված մեզ ասում է և Հակոբոսը մեզ ուսուցանում է, որ մենք փորձության մեջ չլինենք ինակտիվ, չլինենք պասիվ, չլինենք անգործ, այլ հույս դնենք նրա վրա։ Փորձության մեջ փորձությունը չտեսնենք, ուշադրություն դարձնենք, թե ինչ է Աստված անում մեր սրտերի հետ, մեր բնավորության հետ։ Աստված կառուցում է մեր հավատքը։ Այն հիմքը, որի վրա մենք դրել ենք, մեր հավատքը նա շարունակում է կառուցել, նա շարունակում է աշխատել մեզ հետ։ Այո, փորձությունը կարող է անտանելի լինել, բայց իմացեք, Աստված քեզ մենակ չի թողել, Աստված քեզ չի լքել, Աստված ներկա է, մոտ է քեզ, ավելի քան դու պատկերացնում ես։ Եթե ինքներս կանգնենք փորձության առաջ և ասենք, ահա իմ փորձությունը անհաղթանելի է, այո, դա ճիշտ է, փորձությունը անհաղթանելի է, եթե քո ուժերը քո վրա ես դնում, բայց եթե քո աչքերը դարձնես դեպի Աստված, հույսը դնես նրան, դու կտեսնես, որ Աստված ինչ մեծ գործ է կատարում քո կյանքի, քո սրտի, քո բնավորության հետ։ Փորձություն
Ինչպես դժվարություն, ինչպես հիվանդություն, դառնություն, ֆինանսական խնդիրներ, պարտքեր, հարաբերությունների կոնֆլիկտներ, ինչպես կարող եմ ես այս փորձությունների մեջ ուրախ լինել։ Ուրախանալ փորձության մեջ, ահա թե ինչ է Հակոբոսը մեզ հրավիրում։ Քույր եղբայրներ, ուրախ եղեք։ Ուրախ եղեք, երբեմն տարբեր փորձությունների եք հանդիպում։ Ինչպես միևնույն տուփի մեջ մենք կարող ենք գտնել ուրախությունը եւ փորձությունը։ Ինչպես կարող ենք ուրախ լինել, երբ արտասվում ենք։ Ինչպես կարող ենք ուրախ լինել, երբ փորձությունը անտանելի է։ Ինչպես կարող ենք երջանիկ լինել, երբ տառապանք դժվարություն ենք հիմա անցնում։ Հիսուսն ասում է, երջանիկ եք նրանք, ովքեր լացում են, երջանիկ են նրանք, ովքեր արտարություն են փնտրում, երջանիկ են նրանք, ովքեր հալածվում են արտարության համար։ Մատթեոս 5-րդ գլխի մեջ նա այդ քարոզն է անում։ Եվ Հակոբոս ուզում է, որ մենք սովորենք մի շատ թանկ բան։ Դժվարության մեջ ուրախ լինենք, որովհետև Աստված աշխատում է մեզ հետ։ Աստված գործում է մեզ հետ։ Փորձությունը դժվար է, չեմ դիմանում, բայց Աստված ինձ հետ է։ Աստված քեզ հետ է, քույր եղբայր։ Աստված քեզ չի թողել։ Ուրախացիր, որովհետև Աստված աշխատում է, քո գործընկերն է, քո փորձի և դժվարության մեջ։ Աստված ցանկանում է գործ կատարել քեզ հետ։ Աստված ուզում է իր ծրագրերը իրականացնել։ Պետք է վստահես նրան։ Վստահենք Աստծուն լիովին, լիակատար ձևով և պետք է Աստված մեզ տանի այն տեղը, որ ինքը արդեն ուզում է մեզ տեսնել։ Սիրում է Աստված մեզ։ Ուզում է աշխատել, գործել, փոխել, մեծացնել մեր հավատքը, ամրապնդել մեր հավատքը։ Եվ Հակոբոսը պետք է մի քանի օրինակներ բերի, ասելով, թե տես հողագործը մշակը ինչ է անում։ Նա սերմել է և սպասում է անձրևին։ Աշնան գարնան անձրևին է սպասում։ Ինչու, քանի որ մշակը գիտի, որ իրանից կախված չէ աճը սերմի։ Նա կարող է սերմանել, նա կարող է ջրել, նա կարող է գործ անել, բայց միայն Աստված կարող է աճեցնել։ Ինչպես Պողոս առաքյալը կասի Կորինթացիներին, ես սերմանեցի, Պողոսը եկավ ջրեց, բայց նա ով կարող է աճեցնել, դա միայն Աստված է։ Միայն Տերն է կարող մեծացնել, միայն Աստված է կարող մեծացնել քո հավատքը։ Ոչ դու, ոչ ես։ Ես կարող եմ քարոզեմ, դու կարող ես լսել խոսքը, դու կարող ես կարդալ այն։ Բայց Աստված միակն է, որ կարող է աճեցնել քո հավատքը։ Տանել այն գագաթնակետին, որ ուզում է տեսնել, նմանեցնել իր որդուն Հիսուսին քեզ, որ կանչել է։ Միգուցե դժվար է փորձությունը, անտանելի է այն, ինչպես Հակոբոսը պետք է օրինակ բերի նաև Հոբի օրինակը, ասելով, որ Հոբը երկնակի օրհնվեց։
Աստված նրան օրհնեց, տվեց։ Գիտենք Հոբը ինչ դժվար փորձություն ունեցավ։ Գիտենք թե ինչ կորցրեց Հոբը, ընտանիք, երեխաներ։ Կնոջը չկորցրեց նրա երեխաներին, կորցրեց նրա առողջությունը, կորցրեց։ Կարելի ասել նրա փառքը, նրա անունը կորցրեց, որովհետև շատ հնարավոր է, որ նրան ասում էին, ով է այս մարդը։ Ամեն բան ուներ եւ մի քանի օրվա ընթացքում ամեն ինչ կորցրեց։ Աստված նրան անիծում է, անեցված է այս մարդը։ Ամբողջ հարստությունը նա կորցրեց։ Ով է նրա վրա նայում։ Բայց Աստված նրան օրհնեց։ Եվ կփորձենք մի բան մտածել, թե Հակոբոսը մեզ ասում է, տեսեք, թե ինչքան Աստված նրան սիրեց, քանի որ նա այդ փորձությունը դիմացավ, գնաց մինչև վերջ, համբերեց եւ նա կրկնակի օրհնվեց։ Բայց հասկանանք, որ Հակոբոսը դա չի ուզում մեզ ուսուցանել։ Դա հետևանքն է։ Նա ավելի շատ կարևոր, ավելի թանկագին բան է ուզում մեզ սովորեցնել։ Որովհետև Հոբը, երբ որ այդ դժվարությունն անցավ, այս խոսքերն ասեց. Իմ ականջը լսել էր քո մասին, բայց հիմա իմ աչքը քեզ տեսավ։ Հիմա ես քեզ տեսնում եմ։ Ինչի, որովհետև դժվարության, փորձության մեջ Հոբը սովորեց Աստծուց ևս մեկ բան, ավելի շատ թանկ բան, մտերմանալ Աստծո հետ, գործել, գործակցել Աստծո հետ, թողնել, որ Աստված գործ կատարի իր սրտի հետ։ Ուրեմն հիմա ո՞րն է մեր վերաբերմունքը այսօր փորձի վերաբերյալ։ Պետք է վերջացնեմ հարց տալով, թե դու ինչպես ես վերաբերվում փորձին։ Այս ամենը լսելով։ Ինչին ես ավելի շատ ուշադրություն դարձնում, փորձին, դժվարությանը, թե այն, թե ինչ է Աստված քեզ առաջարկում, հղում, գործել քեզ հետ փորձության մեջ։ Նա ներկա է քեզ հետ, նա քեզ սիրում է, նա ուզում է գործընկեր լինել, աշխատել քեզ հետ։ Ո՞րն է քո պատասխանը։ Շատերը համոզված եմ ինձ հետ կհամաձայնեն ասելով դժվար էր փորձությունը, դառն էր, անտանելի էր, անապատն անցնել, չոր, դժվար էր անցնել, բայց երբ որ անցել եք և տեսել եք Աստծո ձեռքը ձեր կյանքի մեջ, ես իմ անձնական փորձով կարող եմ ասել, չեմ փոխիլ ոչ մի բանի հետ, Աստծո հետ մտերմությունը, որ ձեռք եմ բերել, այդ փորձության միջոցով։ Այդ փորձության մեջ նրան ճանաչել եմ մեկ ուրիշ կերպով։ Նրան հիմա ճանաչում եմ մեկ ուրիշ կերպ։ Մտերմացել եմ Աստծո հետ ավելի իմ փորձությանս մեջ։ Ո՞րն է քո պատասխանը այսօր փորձությանդ մեջ։ Նրան ասել, այո Տեր, քեզ եմ վստահում, ուզում եմ, որ կրկին կառուցես իմ հավատքը, ուզում եմ մոտենալ քեզ էլ արխվել։ Ո՞րն է քո պատասխանը։ Պետք է աղոթեմ։ Տեր Աստված ամենակարող, դու ես մեր Տերը, ամեն բանի արարիչը դու ես։ Դու գիտես ամեն մեկիս, որ այստեղ ենք, ամեն մեկիս, որ լսում են և կլսեն հետո այս քարոզը, քեզ կխնդրեմ, որ կրկին հայտնվես, կրկին ցույց տաս քո մեծ սերը, որ մենք
հասկանանք էլ առավել այն հարաբերությունը, որ ուզում ես ունենալ մեզ հետ։ Կխնդրեմ, որպեսզի օգնես իմ քույր եղբայրներին, իմ բարեկամներին, ովքեր նույնիսկ քեզ չեն ճանաչում, որ դու ուզում ես գործ անել մեր սրտերի, մեր բնավորության հետ եւ մեր հավատքի կառուցման մեջ ուզում ես աշխատանք կատարել։ Մեզանից առանձնացնել, հեռացնել այն բաները, որ քեզ քո փառքի հետ չեն կարող համատեղ լինել։ Եվ այն փորձության մեջ, որ գտնվում են իմ քույր եղբայրները, կխնդրեմ օգնես իրականացնել այն ուրախությունը, որ կարող են ունենալ համատեղ աշխատելով քեզ հետ։ Հիսուսի անունից կխնդրեմ, հայտնվի նրանց, ովքեր դեռ քեզ չեն ճանաչում։ Ամեն։ Աստված օրհնի ձեզ։ Շատ շնորհակալ ենք Բադվելի, այս Բադկամիլ համար. On est très reconnaissant au pasteur pour ce message. Et on voudrait prendre un temps de méditation maintenant pour penser à tout ce qu'il nous a promis dans ses paroles. C'est le Seigneur qui nous promet qu'avec la persévérance, la patience, il est là. Laissons-nous travailler, laissons-nous traverser par le Seigneur, ouvrons-lui notre cœur et il nous promet des merveilles et de grandes bénédictions. Prenons un temps de méditation. Au-delà des océans, tu es venu me chercher. Au-delà de mes tourments, ton amour a triomphé. Montre-moi la splendeur et la beauté qu'il y a à t'obéir de tout cœur, à se confier à ta voix. Tu viens relever le faible, tu le prends dans tes bras, tu le conduis vers ton Père, qui le console ici-bas. Entends le cri de ma prière, sois mon secours et ma joie.
vous invite à vous lever pour terminer ce culte. Potkivera, Haimero Bidivalcha Sonenk Mer Bashtamunk. Nous dirons la prière du Notre Père en français et nous la chanterons ensuite en arménien. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour et ne nous offense, ne nous laisse aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Chers frères, soyez dans la joie, perfectionnez-vous, consolez-vous, ayez un même sentiment, vivez en paix, et le Dieu de paix et d'amour sera avec vous. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous. Amen. Je suis éprouvé, je ne suis pas délaissé, car toi seul me suffit, car toi seul me suffit. Mon Dieu, nous croyons, confiants.